Juste ciel, qu'ai-je fait aujourd'hui? Mon époux va paraître et son fils avec lui. Je verrai le témoin de ma flamme adultère observer de quel front j'ose aborder son père. Le cœur gros de soupirs qu'il n'a point écouté, l'œil humide de pleurs par l'ingrat rebuté. Penses-tu que, sensible à l'honneur de Thésée, il lui cache l'ardeur dont je suis embrasé? Laissera-t-il trahir et son père et son roi? Pourra-t-il contenir l'horreur qu'il a pour moi? Il se tairait en vain. Je sais mes perfidies, Hénone, et ne suis point de ces femmes hardies qui, goûtant dans le crime une tranquille paix, ont su se faire un front qui ne rougit jamais. Je connais mes fureurs, je les rappelle toutes. Il me semble déjà que ces murs, que ces voûtes vont prendre la parole et, prêtes à m'accuser, attendent mon époux pour le désabuser. Mourons de tant d'horreurs qu'un trépas me délivre. Est-ce un malheur si grand que de cesser de vivre ?